Batang yang mahita. Asini rohama dihamu doho dame nasian de bata amata. Doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Tabigi mahata di debata dihita imana tersurat di Yohanes 10 ayat 15. Ai sitiruodo huleo Tuhamu. Asa debe kamu songon nau kuwaini Tuhan. Sebab aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Demikian firman Tuhan. Topik di Trupuk tahun ima sitiruon teladan. Dalam bahasa Jawa jokdo tabegi dido songonon. Ingarso sung tuludo imadio mangun karso tut yuri handayani. Labatanna ima di jolo sitiruon ito ngato ngape dipudipe sadok ngodu tai iko ngodu sitiruon. Ido na nilion ni Tuhan Yesus tuhita. Hulio do Tuhamu ima songon gabe sitiruon. Patron role model kita seperti anak Tuhan Yesus Kristus. Disudah iko sitiruon kita, dihata iko sitiruon, di pabenan iko sitiruon. Di pamerengon iko sitiruon, di pardalanan iko sitiruon, di pabahenan apa iko sitiruon. Hidup benairo di bagasa Trupuk tahun. Yesus itu adalah role model kita, teladan kita. Molonunga son borhat tita songo sitiruon. Rasa nangarong benahurang. Hidup benar masay di halau mohon. Songon nataboto Bunda Teresa. Di halo mohon di mana alania ala sehola sitirudo di bail. Di sitirudo di mana di pabahenan, sitirudo di mana di hata, sitirudo di mana nang disude akan nguduna ganup ari di pertanyaanna. Nuaing nunga sitiru kita mang. Sitirud hita di tangiang, sitirud hita di pangalakayon, sitirud hita nang diakan nama renakon, sitirud hita nama rumah tangga, sotundo gabi batu partutu hak kita. Tangan dong sitiruon, pahit mah ngiri dong ngiri, mau dangan sitiruon. Alani do dihabak kadongan, betapa tuduh manguluton, di bagasan nguluton ngulu napar satu kinan do hita mang dota minang. Alanido di ngulu na parsato kinani ho paling 20-10 tahun umurta. Berarti ikon di limit ni waktu buah mangulu ton asa pasu-pasu gabi sitiru to akan sudut no poso nang to akan humaliang. Sotung do akan nong matua akan nong merumah tangga akan toras dak sitiru be di ngulu par rumah tangga tu ngiri do di ngomong. Hidup benar tidak bergeser. Nilai-nilai moral, nilai-nilai iman, nilai-nilai ni hapur seoni ni partikel. Aladang bui bimaro jahat tu sitiru bergeser. Tangan dong be patron, tangan dong be role model, baik di gereja, baik di rumah tangga, nang di tonga-tonga foto. Bahkan kita sering katakan dehidrasi kepemimpinan, dehidrasi iman. Dehidrasi di dalam rumah tangga, adanya pergeseran yang sangat-sangat signifikan kita lihat begitu luar biasanya sekarang kehidupan manusia bergeser dan be adong ya kasih tiru noai hatan di bata huleh do Tuhamu sitiruon beta tiru ma Jesus do gabi ujahata sitirota di hata di pabenan ya Jesus menyakiti tidak soni mahita. Ya Jesus mabaynakan arwah tidak songoni mahita. Talay haroro na ima songo sitiro hol na mamasu do. Holan na mga leon halabohod do ida ma sampai di persilak ko to hata Jesus tangarok katana apala napet. Sampai di persilak ko di mana di dalam salib itu dangadong nagabe simuran.
Hamu majo boleh silaku kamu, hola di pahata-hata hamu ngamuru. Hola diatur hamu nga hola buhimuna, hola didok membaca buku nga ribu atau buhina. Imara sitiruon. Disuruh dia kena ringgat dangono. Ngapain manikku marupani. Alani do di bagasa tikyon naing mangulutai ngolu sitiruon ma. Dan ikon nama tua sadok mulai hal yang kecil. Baik anak-anak bisa menjadi teladan. Hidup benda si Timotius 10 tahun. Didok si Paulus. Hendaklah engkau menjadi teladan bagi siapapun. Jangan ada orang menganggap engkau sepele karena engkau muda. Ale dipatuluhod do dirina. Ima songo si tiruon. Tuakana humaliang atong tabain mangulutai ngulu si tiruon. Amen. Mau lihat tema di huali Tuhan. Debata asa bui mangulu namanya ngulu si tiruon ganopari. Amen.